E fin di aña tambe ta bin acompaña cu ofertanan cu simplemente bo no por faya. Y tin bia e ta tuma djis un dia pa cambia bo bida. Pa marcanan exclusivo, Renaissance Mall ta e adres. Asina Renaissance Mall tin prepara special pa diasabra dia 6 di december. E ta un campaña di un dia. Caminda tur esnan cu haci nan compras for di 10 or di mainta te cu 8 or di anochi den un di nos tienda na Renaissance Mall, ta participa pa gana 10 mil florin cash. Esaki ta e prome premio cu nos ta regala. Aparte di esaki, otro premio nan ta un weekend stay na Renaissance Hotel. Tambe nos tin diferente gift certificates y dinners cu ta wordo entrega e dia aki nan. E dia aki nan ta un hopi special, pasobra nos tambe cuminsa di parti di atardi, ya for di 5 or di atardi pa 8 or di anochi, nos lo tin diferente entretenimento den mall. Pa mi por menciona algun, nos tambe tin un soprano, nos tin un violinista, un percusionista, nos tambe tin diferente entretenimento aki den mall. Santa Claus tambe tambe tin e dia di aki, nos tambe tin wine tasting di Tropical Bottling Company, Grey Goose Martinis y nos tambe tin algun di hapjes nan special pa nos clientenan. Esaki ta como muestra di bisa e clientenan danki pa ta fiel cliente aki nan di Renaissance Mall. Tur esnan cu tin un lista caba cu nan kier haci pa nan sernan keri pa fin di aña, nan por aprovecha di haci esaki dia 6 di december y ken sabi, nan por bira ganador di un di e premionan cu Renaissance Mall ta regala e fin di aña aki y hasta 10 mil florin cash. Y pa participa, bo no tin cu pensa riba shopping solamente. Pasobra cu bo tratamento na Okeanos Spa, por ehempel, tambe bo ta participa. E ta pa tur e tienda y restaurant di mall. Por ehempel, tur esnan cu ta come na Carpe Diem ta participa, na LG Smith ta participa, Aquarius ta participa y tur stores di mall ta participa. Nos tin un adicion na nos Renaissance Mall. Prada ta e latest addition na Renaissance Mall. Y asina, tambe ta formando parti di e famia grandi di Renaissance hunto cu Burberry, cu a habri algun luna atras, y Dolce Gabbana. Renaissance Mall su One Day Campaign ta diasabra, di 10 pa 8, participa y abo tambe por gana 10 mil florin cash.